بسم الله الرحمن الرحيم. والنازعات غرقا. والناشطات نشطا. والسابحات سبحا. فالسابقات سبقا. فالمدبرات أمرا. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sado garno darsundi, hodo giri koy ke noxondi, nanti Suratun Naba, o dama, i do ma tafsirin karnoy. Na wutu ken kota Allah subhanahu wa ta'ala digan kannenga, لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا. Idan, a kamanti do mi ko ayanu tafsirin karnoya, o da tafsirnu sikki konay. Walakin ken ko to da tafsiri bane a kon. A kamanti ke ga nudun kulla ku be ɲana, o ranta Qur'ana su karna kota bane. Nka kota mbe o gana nuku be tafsiri, o maxa xorti nan dangi, o nci gona non tafsiri ha men kitade. Ala ta alhamdulillah, o da diga me muga dinga o da siri. Naam, Qur'ana su ranta karne kota bane. Awa koy ga, harangana ŋu ke mumancu ɲa aya bane, Allah nta su tafsir ni ga. An nan to a gunne ke bane haqqe ɲana nan dangi. Amma su karanta karne kota bane. Amma gara digan be ko tongu ɲani, Suratun Naba, ndo ma gara mundine. Wa hakada, tafsir nu sikko da kun koni. Walakin, a kaman pakirenta di darsungo da hillon koni a toxo bane. Tafsir hanan ni kannanga, mana gelli tafsir sahantonga. Nanti amanan ni kannanga, yangan xaten ta kutini na di abada, bada, bada, bada. Warni ayo ko halla Allah ti, فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا. Ken kota o da ke koni. Hillandin ni kannan kaxaya, o ti kubenu ga ti yimbe ŋa wa ɲemene, i kunda ayan tafsir kannan kaxa kamma, i da tafsir mafhumu ɲa kamma. O ti منطوق مقدم على المفهوم. Aya ngari nan ceheti kebe. Masalan, خالدين فيها أبدا. Aya ɲalli nan ceheti ke nanti jahannaba lemmu i dumante ɲana de abada, bada, bada, bada. Kube gana ti لابثين فيها أحقابا, ahqab, haxatira kutun tana arabun xanne lugandi. O na ta anda ayan tafsiri kannan kaxa mafhumu ɲeyi, mana hame be ga ayan noxondi, amma aya ɲimme ma digamu ti kenŋa. Idan usulu tafsiri ndi, المنطوق مقدم على المفهوم. Mantuq, toujours o na ken ɲa kandana mafhumin kamma. A kota o da ke ga kona gadi. Idan a to tafsiri bane, a koto ma ken koni. Mufassirun ɲugonu daga day i ti, Allah subhanahu wa ta'ala ga ti, لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا. Mana, a ga liŋanda a fasar 80 sine. A ga liŋanda a fasar 300 sine. A ga liŋanda a fasar 70 sine ya. A ga liŋanda tafsiri koy hube ga ti ke ŋa, an nan ti ke haqqe yani. Ni toxo ken pakke noxondi, i nta ho temme gelli morede minne karay, maganta jinte, a do mottendo hore ɲaxambinte. Ahqab ke noxondi, ke haxatira kutunte noxondi, i na ke bane a temme. Amma ken paxatira kutunte nda ɲeme nan duguta, i nta baka yimbe ke de, yangan xaten faso tanan caqi kamma, ken do hube ga dangi ga bana. واضح؟ إذن في زمن الأحقاب، ahqab ke haxatin noxondi, I nta mure temme, i nta minne xaxa temme, jinte, a do moten do horon ɲaxambinte na ke bane a ɲaana. An ga da haqqabu ke fasari haqqe su ya. Amma ken ga na dangi yangan xaten paso tana n caqi mendi, hube do ke ga nta bana. Ko Allah subhanahu wa ta'ala ga ti suratu Sad di, هذا فليذوقوه حميم وغساق. Ken palle a ti, وآخر من شكله أزواج. Idan tafsiri be o ga ma ga da ko na ko ta ken ni ke tafsiri ay. Wa hakada tafsir nanan po gabe wa haram paroni nanti ken pawlanta di aya ke. Mana ahqabu ke an ga da ɲa haqqe be, i na ke yangan xate a temme. Jinte a do moten do hore ɲaxambinte. Amma ken ga na dangi, Allah subhanahu wa ta'ala, a wa yangan xasen paso tana, a wa ken ɲa saqa i men. Idan, i sikki a hay kene ke, a da ɲi ken ko to da hillon ko, o ma bane ɲa kone, amma, inshallah, arna a tuga silamin dangan khairiya. Wa hakada, ku tafsir nusu sikki su ko humante, Dafa Ihamil Ittirab, Muhammad Lamini Shinqiti kitabe jugani, ku tafsir ni sikki su ko humante ŋadi. Ken palle o lenki darsu, idan, o ku sasa o hay imbun pilla do mena gane, o nta to ga daga nan noqu be. Kara ɲugo ken ŋa tini, o na tafsir honne, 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 o maxa xorti. Kara ɲugo ken ŋa tini, kun mufassir nu ɲi, o na tafsirin jo ŋa di, ma Allah me ga no kis mo be, o nta to ga hube digame ŋut. Arno gamde sahaba ŋa. Suratu Nazi'at, bismillah, o do xaranŋa joŋa ti Allah toxon ŋa, demay murano gano ya ta toxo ke ya, Ar-Rahman, a ke ɲa nema yirwanten dunke ŋa, Ar-Rahim, a ke ɲa nema kiɲandana ŋa, katta yemme ŋa, yemme be a ga na xanu, na neman kiɲandi ke ŋa. Ken palle Allah subhanahu wa ta'ala a ti, "Wan-nazi'ati." N kuna ti malikiyan bosindano ŋa hadamaren kafirnu ɲongindaŋani, gharqa, kubenu ga bosinde ɲana ti xotoye ŋa, xoy sere ŋa na yolene, a ga tampen kitta yonkin bakken di moxon be. Idan gharqa, a manan ni kanna ŋa xoto yere. Wa hakada ay gonun ta manan ni kanna ŋa mubalaga. O na ti naam, xoto ye ke, ken ɲa ken mubalaga ŋa. Idan yere an ta tini mani, gharqa, an ta tini yoleya. An tini kan moxo, wan nazi'ati, n kuna ti malikiyan bosindano ŋa, hadamaren kahirnu ɲonkinun daŋani, gharqa, kubenu ga yonki ke bosini ti xotoye ŋa, xoy yola na ŋa na kalla yonki ŋa baka moxon be. Warni kallu kusu ko humante, kebe ga mbona su ko humante ŋa, mufassiruna ɲugona kamma nanti ken ni yole ɲi. Ken ɲa ni fare ŋa da xiri nanti a ga wa sedun puron noxondi, sere be ga na yole. Ya akhi, an ga na sella ŋa, hanke ŋa bakati kara gabe yonkin bakken paxati. Hanke la bakati nuxunne ŋa, hanke la bakati laxe ŋa, wa hakada har duburi hanke la bakati ke su ko humante ŋa. Amma an ga na jin noxondi, hanken bakati kan dingira ya ŋa na yolene. Hube ga ni taro ŋa jin ŋa ken noxondi. Lakken do nuxunne jin ŋa ken noxondi. Duburin xa ga jin ŋa rono ken noxondi. Ya akhi, yole ŋa a yonkin bakken ni waye a xoto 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 ɲani. Ken ɲani Allah subhanahu wa ta'ala ga tere gharqa. Idan tafsir tanano, walakin o wa ken peneti tafsiri baneya. Wan nashitati. Allah subhanahu wa ta'ala ti i kuna ti malikiya lagandano ŋa muminunu ɲonkinun daŋani nashta, lagande ya ti noye ŋa xo surundun moxo. Al unshuta, a sulundi kannan xaxay, surundu soni kan kannendi. Sitin moxon dambe gana no, xo kaccentin jomme na xana. Burumbosin xoni. Idan, i watini o ku, ay gono ŋatini surundu. Sitin moxo ke ha kene ke. Hon tanantan na ŋana, ŋana la hanga se ma re hutu. Burumbosinde. Wadah. Idan al unshuta, ani ke arabun xannendi. Xoy gatini ka annama nushita min iqalin. Idan i kuna ti malika lagandano ŋa muminunu ɲonkinun daŋani ti noye ŋa nashta lagandine ya xo burumbosin ŋa sandi moxo. Idan, ku ayo hilli be hay kene kay, hadamaran mun ni hillo ay. Imma shakiran wa imma kafura. Ku be gani kafirnun ŋa, ku ɲonkin ŋa ne ragane malika ŋa awa a carnoa. Awa yonki ke carnoa na harti. Amma kebe gani muminin ŋa, Maliki an ga ke ɲonki lagana honne, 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 ma a ga ndugu ta haxa timbe. Buccinne, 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 xo burumbo su ke an ga mulli ŋa sana honne moxon be. Tora nta di, na xiɲi tan kambe nta di, na segeɲe tonton nta di. Hoho nta di, an na kara kara gara tanga hutunu, a na xu sambi ŋa se. Amma hube gani kafiri ŋa carundo ɲana do ke ɲonki ŋa. Aisha hadis salli hadis sahante ɲani. Nanti fare sallallahu alaihi wasallam, a ti sere be gana Alla gemmalle maxun xanu, Allah subhanahu wa ta'ala gemmalle maxun xanna. Sere be gana Alla gemmalle maxun xoni, Allah subhanahu wa ta'ala kaman gemmalle maxun xonni. Aisha ti ti faren dangani, yala kallen xone ɲani wa, o su ko manten xona kallen xonni, banan to da ya ganjinga do kallen batte. Faren ti ayi alayhi salatu wassalam, hinta an nan ke ɲa moxo. An na tu muminin ŋa, malikiyanu ŋa na yonki lagana, i ga na ɲaxalindi ti Allah subhanahu wa ta'ala neman ŋa, a do Alla duŋen ŋa, a do Alla arjannan ŋa, mumini ke, a wa Allah subhanahu wa ta'ala gemmalle maxun ŋa, a wa ken xanna. A ga na Alla gemmalle maxun xanu, Allah subhanahu wa ta'ala ga gemmalle maxun xanna. Amma ke be gani kafirin ŋa, a yonki ŋa na i ra gani haxatin be, i ga na ra nimisi wasa na ɲaxalindi ti Alla yangan xaten ŋa, a do Alla butten ŋa, a wa Alla gemmalle maxun ŋa, a wa ken xonni. Allah subhanahu wa ta'ala ga wa gemmalle maxun ŋa, a wa ken xonni. Mumini ɲonki ŋa na i rini rage, malikanu ŋa ɲaxalindini ya. Na nimisi wasa ga katta kebe ya. Ken ŋa na ɲa tanni ay me a xanna katta kallen ŋa. Ken ŋa na ɲa ta ay me a sono katta Allah subhanahu wa ta'ala gemmalle maxun ŋa. An ga honu ŋa lido yonkin bakken ŋa mey, i me a na tana karama in kiɲe katta Allah gemmalle maxun ŋa. Amma kebe gani garama jigen ŋa, wal iyaz billah. Malikanu ŋa inta ke ɲonki lagana abada, i ga ma résultat ko yey. Nanta nan gollun cuɲa hilla kappen do bidiya ɲa kamma. Allan kute ɲa kamma. An ga katta kebe ken ni yangan xase ɲe. Yonki ke wa sankini do hate ke ya, yonki ken ta munda nan bugu. Warna wapi hay daga na katta be ya, ken ni hitanan. A wapi hay daga na katta kebe jamun ti kane. Idan ken ɲa ni kafiri ɲonkin bakken ŋa, a ra nta ɲaana ti no ya, malikanu kuna raga na caro a na futu baka di ti fankan ŋa. Amma muminin xalle ken ɲi me a munden bugu, caronden nta ken ŋa, i na ken mulli lagana na bugandi tanni. Ya Rabbi, ke dingira be hakene ke arnani ondo suka humanten da. Ken ŋa ni yonkin bakken paxatin ŋa. Hadiya sahante li Musnad al Imam Ahmad di. Muhaddith ya Allah Muhammad Nasiruddin al Albani. Al hadisa ke sahandi. Wa hakada Shu'aib al Arnaut, a ga da ta'liq be ɲa Musnad al Imam Ahmad kamma, a ga da hadisa ke da sahandi. Barra ibn Azib hadisa ŋa hadisa gillani. Barra, a tu o bugu kahini faren ŋa sallallahu alaihi wasallam, Ansaru ɲugo, ken puri ngollen di. Mana ken janajan noxon di. Ansaru ɲugo, Madinan ken ɲugo, ken fati, i go ɲani bugu nan daga ken janajan ŋa kahini faren ŋa alayhi salatu wassalam. I kiɲe kaburunun ŋa, amma i ma ro lahadun di hana, mana i ma ro kullen men di hana. Faren ŋa sallallahu alaihi wasallam a taxu. O ku sahabanu Barra, a to ku sahabanu ga taxu faren tetten ŋa. I ga tenku moxon be, an ti ni yelinŋe ɲani kuɲin kollan kammun di. I ga tenku moxon be, an ti ni yelinŋe ɲani kollan kammun di. I ga kaburanu ku be su tenkunte no. Ya axi, o ku kaburanu na ke ɲa moxo di wa? A? Ken kota janaza ŋa Muhammad Munir, wafaqahu Allah li kulli khair. A ga da digan be ko, a da tonŋu ɲa koni ken ŋa, o ku janaza nun pay kene man kan durana no. Ku be killun ŋa do Munir dugamun ŋa ken kota. A da tonŋu ɲa koni, o janaza ke an ga na daga kaburunu kuyi. Be an ti no wasono me ya be so a ti ni digan xannen na mugino ŋa. Honu ga na sehe la kella ga inta ga walla. Sehe ke a ri kita yaga ka, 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 ka. Honu a sehene men hay men ti sehe ŋa no ŋa. Ken na kerti doru, maxa ɲa kundu, honu a dogono, honu ga, ya axi, o ga na daga janaza ŋa, o n xawa tenkunu no ŋa. Hajun ce hera wa ken dabarini, sere ma to mumuno ŋa, sere ma to wa salli ga noxon di na sehen paramunte di. An ga to hono ga na an ga din tire tay daga na illa. Ita o maxa sehe kaburunu noxon di, sere ma ken ka ga da de. Me masala ra heti no ŋa, me kutandi ra heti no ŋa, o nta manxandingira su yi no ŋa, be sun xawa tenkunuwa. Suwano nda ken kono dangane rahimahumullah. Nanti xaburunu ŋo gana ino o ntenkuwa. Sebe na hanganta o na toxono ŋa. Walakin, nasalullah al-afiya. Ho do téléphone ŋa me kara ŋa doru ŋa. Maga soyi. Ho ga do ho a sikki ho n kara ŋa doru ŋa. Xo gari me ŋa lenye ino ŋa. Hono ga sikki xaburu ɲimmendu kun xa do doxo ŋa me. Ayi, maxa ɲa kunda, ɲa kunda. Mankan xore no désordre nduro. Xo ga mari sere me ronde xaburan noxondi. Ya akhi, an xawa ke ɲa moxo a di wa? An ta xawa. O gana kiɲe xaburunu ŋa monten kuwa. O gana kiɲe xaburunu ŋa modo yaxandi ɲan kiɲono ŋa. Sahabanu ɲi do yaxandi ɲan kiɲono ŋa. War nan na to an pay gari kebe wara irinan xawara an kota ŋarini. A ɲa ke xaburan kana, a ma ɲa ke xaburan kana, an na toxo nan kota liniya. An na joti, kube na kena xaburan kedu no, i na kam moxo na an ta moxo sutay. An to alle nga dano nga i na kam moxo na an ta moxo sutay. A hanken kan me gana ro ke palasa ɲana kam moxo ga. An nan xawa nan jimme kuɲa an na miru kunga. Walakin ma la asaf. A suro digame ɲana no. Koy nan ce hetan ni soron na tu nan tan xawa jamandi yere. Walla nan ce nan ti soron na tan xawa moxo tu yi key. Baka ayeti. Digam ko gabe faydan li kay. A gana sere be toro yampin maxantano ŋa an jikkun cance. Nan tuxo yampin maxa, parce que tonŋu ɲankoni. O ra nta tonŋun konno ga tin tanda digi sere be yampin maxa, yampin maxantano. A ga dan toro an jikkun cance. Yampin maxa hohontano. Excuse hohonta mundin sere. Aha. Ko tinna to ano ɲayi. A ti xo hi ke ga ɲaana fotinna koy, fotinna to ano ɲa, parce que a ho gabe o ɲini no ŋa, o nta sehena di. A ho gabe o ku yimme ay go provoquer ne. Parce que an ga ŋalla o ku yimme gonu ŋa sehe ŋalla soro ɲugonu ya. Walakin an xawa to ano ɲan tigi na koni no ŋa nanti ken ta xawa dabarni. Na koni karima on xawa ɲaana ke moxo di, on xawa ɲaana ke ɲa moxo di. A fotinna to ano ɲe. Parce que masalan, ken kota Muniru da ko, lenkin ke da ko nere, hotana gana ko ni, ko ŋanu ŋana kiɲe karagoy, on na kiɲe kaburunu ŋa, o Alla ɲaga he kota son daga kaburunu kuin, xa kota ŋana kiɲe o da sikkanta kendi. A su gana ken ko an na daga, ho, be so a saxamono n ceheno ŋa. Gelle haranga ma toxono ti Allan kanne, an ŋa saxamono xo nan nan ceheno ŋa, an ŋa ma sere sana ŋa cehene. Amma an ke ŋana to maxa se hona te a kuxa sunanun kada xoto ndenya wa isa, ken ku tondo na salle ɲa noxondi, konta ŋa salle noxondi. An do konta ko ken ŋa tanga salle di. Misiri ani no gatina ŋa salle di. Ha. Ko tinna to ano ɲayi. Idan, Barra bun Azib, a ti faren taxu alayhi salatu wassalam, i kun xa taxu, an tini xo yelinŋe ɲeni kun ɲon kollandi ga taxu tenkuye. Ken da ɲi guma ɲugo do ko ɲugo ken ŋa faren kitten da alayhi salatu wassalam, a na ŋuɲen cokoti ti ken ŋa. Faren din kollangirindi kammu alayhi salatu wassalam. A ti xara tangay mure ɲa gelli kaburu ɲangan xaten ŋa. Ista'idu billahi min adhabil qabr. Xara tangay mure ɲa ti Alla ya gelli kaburu ɲangan xaten ŋa. Kolla na seren tangana kaburu ɲangan xaten ŋa Allah subhanahu wa ta'ala bane. Ho ga ko nanda ti ka daga ni tanya barti kummen laxen ŋa. Sere be ndara do kaburu ɲangan xate an tanga li tromper ndigamu do kafu ndigamu ani tanni. Est-ce que a ga na i na ta bane barti kummen laxen ŋa, o ku benu ga da kummen jaba, o ku an xawana kisi ma ta barta nan xawana kisi. Parce que o ku an da kummen jaba, herono ken noxon da na sutirin, xa ta barti xa ken ŋa kummen jaba na imme wa. Kun ni kafu ndigamu ɲa na soron pakren mbiginde ni. Yala ku kama nun ta figa na jama kebe sanko na junubu ŋa qiyaman kota wa. Tambarta ra ken ŋa i nan tuga ken di. Walla ken ŋa hi go ɲa kabura ŋa bidan pi go ɲa i nan tuga ken di. Allah subhanahu wa ta'ala bana Allah na seren kisini kaburu ɲangan xaten ŋa. An marante, an pabarante, an xaramoxorante, an ga kirse kebe killen darante. Allah bana Allah na seren kisini kaburu ɲangan xaten ŋa. O ga hoho ɲananu faren ŋa mati kebe ɲa, o maxa simma wa wure ke kisini de. O na yerentu. Yere yala faren ti xa taxa xa na kulu wallahu xara wuren kamma wa. Ta 11 ma ta 17. Faren da ken kono da ŋa nere. Ayatul Kursi a to na xara no ŋa wa. A to no doron mun xalanga ti me di wa. Inda ti karapo an doron men ŋa ma ga diga ŋa. Bon, hure ke a hanandini mani, malikanu kun maxa ra tirindi wa. Ma ke a hedi. A hanandini mani tanai. Nke wani nta daga na ɲi ɲaxamey. An ken xa nta daga na hure ke ɲa ɲaxamey. Ba hanandi me ken kanna ŋa malikanu kun maxa ra tirindi wa. Ke an tambe. Malikanu ku kun na tirindi na digamen ta ken. Idan ken po hay keno a su ni bidiya yi. Ho sire do ho buren ta bidiya su bidiya. Kun ni bidiya nun pirinye. O na kuli Allahu xara yi mendi. O n taxu, o ɲa moxo be tana do, o na o doro mun xala ŋa medi, o na Ayatul Kursi xara, Iza jaa nasrullah, hu be tana, ku palasi heti non. O ga na hure londi tan, o do an nar na se henenen tabatinde. Ke fare n po dangani ke, kada kafar ge sumunda ɲaxa xin dangani, a ga na sabaten xa murada, i war na tirindi sasa. استغفروا لأخيكم واسألوا له التثبيت فإنه الآن يسأل. Ke faren ken po dangani ke. Qur'ana kame ke do soron tammi do na wato, ama to na sora bane xara mendi non. Ama kono dangani. An ga na koni an ɲimme hakrallan ken an da gari. An ɲimme hakrallan duro ɲen. Anta hadisa di, anta Qur'ana di nan to na dabari. Idan, o ga kun po ho ɲaana, o maxa simma, o ka hure maxa kaburu ɲangan kate ŋa de. Ho, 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 nta ho baka maxa. O ha junubu kinyo du ino ŋata. Idan, a ti xara tanga mure ɲa ti Alla ya, gelle kabura ɲangan kate ŋa. Warni ay Alla na seren kisini. Faren na ken ko alayhi salatu wassalam ta hillo walla ta siko. Ken palle ke fare alayhi salatu wassalam, a ti haqiqa a ga na tu komen ŋa, mana Alla kome. An ga ti duna di, i ga na ti seren da hadamaren kome, a wa n toro na wa dikkan ŋa. Amma i ga na ti seren da Alla kome duna di, an nan kunkun ŋuttu ti ken ŋa. Hadamaren men toxo siren ni kan nan xaxay Alla kome Abdullah. Har ke fara ga na i ti ga na nuxusu a na komaxu ke artini. A ti Nuhu xibaaren di, إنه كان عبدا شكورا. Fare Muhammadu ga sallallahu alayhi wa sallam, سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. Mu'minun qa, وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا. Idan an na ŋa la mu'minun jaki ani killiti ke ay, Alla kome. Ni Alla kome ɲi wurgintaxun ta ken kamma. Idan a ti kebe ga ni Alla komen ŋa, ken ga ni muminin ŋa. Alla komen ni kan na ŋa an duŋe ti Alla digan kannun ŋa. A ga ra ɲamar tuku be nan duŋe ti ya. A ga ta na ke fare kebe batu an na wara da sunnan batte ke a toxon ni Alla komen. Amma hotana no ŋa, ken pete Alla komen. Na burin komen ŋa no, kebe ga ro bannanun batte, bannanun ŋa na ti hube kotan be. Sembe gumun xa ga komen ŋa no, sembe gumun ŋa na ti hube kotan be. Idan kun xa ga no. Xo faren ga ti تعس عبد دينار، تعس عبد درهم، تعس عبد الخميلة، تعس عبد الخميصة. Idan hotananu komen ŋa no, honanu iya kuɲimme a komeniya. An ɲa ken ŋa na tanna moxo be ɲa, ken ga ma Alla bate yo, a ga ma kute go, madam ken ga ta ɲa, a ɲaana. An xa ɲa yaqin komen ŋa. Ho xa na yonki lumun komen ɲa ni, yonki ŋa ra kebe yamba kane kotan be ta. Idan Alla komen ni kan nan xaxay, kebe ga duŋe بامتثال الأوامر واجتناب النواهي. Alla ga ra ɲamar tuku be na duŋe na kuɲa, a ga ta na ku be nu toxo na la to baki su ko manten ŋa, ke a toxon ni Alla kome. A ti Alla kome kebe ga ni muminin ŋa, a ga na kuten di gelli dunay, jonkoy ŋa kata laxara mana, a ga na kutini bakka dunay kallen ga ra, a ga jonkoy ni kata laxara ya. Malikanu ɲugonu kun ŋa yanqana kate nangiri gelli kammun ŋa. بيض الوجوه. Malikanu ku yaxun ŋa kun xullunni. Ya axi, an ga ra mukki senne ŋari katta an kan ŋa, ken ni jamu ɲa yi de. Ma kan moxo. Xo dan ke ke de sasa, an ga na sere ŋa de, a di mobili xoro ŋa katta an kan ŋa. A ga nan do sere ɲi masala ŋa tini sigi de, soro gona kattin kan ŋa. Nka ɲa ga ŋa ne ba taran joro kay, tanya kuɲano bu. Muna tanu bo gonte, o honu girni do rame gente, a do suɲe do hube taname. Kuna mani mundunu kattin ke kake. An na ga na gemundi kun ŋa i maxa ro ana mene. Idan ku malikanu arni, iyo sonŋa kun kulle, iyo son kullu kullu kulle ɲani. Anti ke farente sallallahu alaihi wasallam, كأن وجوههم شمس. Anti no koy iyo soke kiye ɲani kure maxa. Iyo soke kullu kullu kulle ɲani. Kasanke ɲuga kahiniya gelle arjanna kasankun ŋa. Arjanna kasankun ɲugonu kun ŋa kahiniya. وهكذا a do hanutu ɲugo ga ga من حنوط الجنة. A do timalinŋe go ga kahiniya gelle arjanna timalinŋe. Hanutu ni kan na ŋa timalinŋe be o ga ɲaxambini na ro hure ŋa, ken ɲan xilla Arabun xannen logandi nanti hanut. Timali ɲaxambinten koni. Mi i ga n taxu gelli hure ke ya, yaxen kempan ŋa. Ku soro, ku tage ho giyanto, ken ŋa ni malikanu ŋa, i do ke timalinŋe, i do ke kasanka giyante warni, bane hillo xa he gabu ɲallini mene migantaxu yaxen xenpanŋa. An do kuɲa ha kenan pe ɲaxalinti kuɲe. Ku yimmenu i xullu ku i sennu ŋa ni haramparo ŋa ni moxon be ku ŋarinten ni duran xeeri tanayi. I do timalinŋe be ga ri ni ken ni duran xeeri tanayi. I do kasanka xulle be ga ri ni ke xa ni duran xeeri tanayi. I wa taxunu حتى يدنو منه مد البصر. Migantaxu li kalle hadar yemmen ŋa yaxen xenpan. Ken palle, kalle malika yimme arni alayhi salam, kalle malika warni. Magantaxu ayin kollanne. Ken palle a na mani konni, أيتها النفس الطيبة، اخرجي إلى مغفرة من الله ورضوان. A tini, yanke ɲonki senne be hay kene key. Yonki kebe ga bire golli sennen kamma. Yonki kebe ga bire digan sennen kamma. Yonki kebe ga bire aqida sennen kamma. Yonki kebe ga bire naburi sennen kamma. Bugu katta Allah subhanahu wa ta'ala xafaren ŋa. Bugu katta xafare ya, xafare ke giri koy Allah subhanahu wa ta'ala. Nke helen ki a su ga ni xanjo ti ɲampa maxa ŋa tini awa, ɲampa maxa nka kada, kada ni moxon tu kentano. Bugu katta tunka ŋa, tunka kebe ga na xafarindanda, ŋa na xafarindanda. A ga na xafarindanda xa sere ra nta gilli nanti ay. Kentano ŋa. Nke ra tini ɲampa maxa katta kane hona te a suguna ŋa ra kebe karanta wuti, o maxa ŋa ri yere. Ken tunka duŋeyen xaxaya. Nke ra duŋene lenki na ti ɲampa maxa xummane a lenni téléphone ŋa tinde hibe wara a ra nta walle. Nga saxu rondin konto xen xene. Amma Alla ga ti yampa maxa, yampa maxa, ga ti duŋa maxa, a duŋanda. I wa tini yanken conne, ɲonki senne, bugu katta xafaren ŋa, xafare kebe ga giri gella Allah subhanahu wa ta'ala yi, bugu katta duŋen ŋa, duŋe kebe ga giri Allah subhanahu wa ta'ala ya. Ken biren ŋa, yonki ke wa bakka, a ga jurini bakka hadamarenmen paten di, koyi, tolle nga jurini bakka giri hellaxen ŋa moxon be. قال: فتخرج تسيل كما تسيل القطرة من في السقاء. A xoy sasa, an ga na giri hen jongi sasa. Giri ke raxe ka ŋa ŋalla jinu ŋa toxo tollini bakkay. Kun jinu be no ay tollini, tollin ti newe ɲeyi. Parce que i wa bakka giri ke nta yonke yonke na mullin bakka. A wa bakka na ɲere ŋuɲe ke da a nta sere taxo sono a nda ira kamma. A nda iran kitten kamma xaxa a nta gini xaxa de. A bakka ti newe ɲeyi. Ma sere be me ga na ɲaxe ngante, a nta tunu nanti hoy me tolli. Idan yonki ke, ke ga na koni yonki ke da, yonki ke da Alla ge malle maxu ŋa, a da ken xanu sasa. Yonki ke a bakka bakka mumini ke hatendi, koy tolle nga bakka giri hella ke ŋa moxon be. Mumini yonki nga bakka ke moxo a di. Yonki ken na bugu, kallen malika, a wa yonki ke raga na i kittendi. A ga na yonki ke raga, malika kuttu ku benu ga no, kun xa nta toxa a kittendi, yaxe miɲin kite haqeya. A da yonki ke raga moxo noxu be tannu, kun xa raga na naro kasanka senne ke noxon. Kun xa yonki ke raga na kallen malika yi, naro kasanka senne ke noxondi. Wa hakada, a do ken timali ɲaxambinta senne xa ga noxondi. A wa bakka gellayi, honpo sennen ŋa xo miskin timen moxo, ho senne kebe ga kitten ŋuɲa ɲaxen kamma. I ga na yonki ke rondi ken timalinŋe do ken kasanka senne noxondi, timalinŋe ntoxo bakka yonki ke, xo miskin timalinŋe moxo. Ŋuɲen tusiri miski be time ga linŋa suya, timalinŋe ɲan toxo bakka yonki ke xoy ken moxo ŋa keta. Ken biren ŋa, i wa segene ta a yonki ke ya, i da ga daga na kammundi. I nta dangini jama be sa gelli malikan jama ŋa, ma kun ga ti, ما هذا الروح الطيب. Ke yonki senne ni kannan xaxaya. Ke yonki senne girimin na xaxa, ke yonki senne ni kannan ŋa, ke yonki timalinŋa ke ni kannan xaxaya. Malika ndi sene su, i wa tirinde ɲaana nanti ke yonki senne xaxa ni kannan xaxaya. Ken biren ŋa i wa tini fulana ni ke ya fulana remme, i wa xilli ta toxonun po siren ŋa toxo kebe ga ɲa xilli ti ken ŋa duna di. I wa tini karsa ni ke karsa remme. An da ŋari. Honu da duhunŋu i habanu sarayen dangani. Honu da duhunŋu i manu sarayen dangani. Amma har kammun noxondi an pure da ɲonkin dagante, an pawa toxo ke sakkan kammano ŋa. An kan na bara ke, ken bar ken pakken kinne gelli duna di. An na bara maxa hakken kinne gelli duna di. Sarna bate hi xore ani ken ŋa. Amma gelli ga nta ŋalla bida do hilla kappe kamma. I nda ŋara kun kamma ken ta noxondi. Wadah. I ga na ŋara kun konu kamma, ayi, ken ta noxondi. Idan, toxo siren xa ga, o n xawa, o na me toxora ken ɲi. An lemme, an na toxo siren lay. Nan to kula dan ni ke, i na toxorna ke, karta, ta, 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 ya, hinna hanta ken ŋa. Xe faren do ɲamar, o na toxonu ɲa sirondi. Hono ano ŋa gelli, i gundo yaxarun ŋa sahabanun di faren da kun toxonu ɲilla. Amma soron ɲugonu toxon pi an da koni tanne a ra nta konni. Hari sere ɲagane, toxo bure ɲagane, an ke ŋa na ra ɲa nuxudun xulla ga, o nta illana, o na xilli ke, a ga do kari, a ɲa kundu. O kuma ga karbe, toxo sire, o ɲamarinten na nan to na ke ɲa mundu. A ga liŋa nda daga toxon tanŋe ɲimme ra lemmen ŋa, mais toxo sire silamaxun da ke ɲa muro maxa. Idan palle a ti, i da wa daga na ken ɲa moxo yi kanpate kanpate, mi ga li duna kanmu ke ya. I ga na ri duna kanmu ke ya, i wa duŋe mure ɲaana nanti na laxe ŋuɲi kaane. I ga na duŋe mure ɲa, i wa laxe ŋuɲini kaane. Na wutu duna kanmu ke ya, malike a su ga no, ken cu ko humanten ŋa yonki ke tuncini daga na migan kiɲe kanmun ŋa, kanmu ke be ga karni ken ŋa. Mana kanpata hillandi. I ga ri kanpata hana ke ho ga kahini ken ŋa, malika su ga no kuntu wa gilli, darontaxu ya dangani nan ka hayi, na yonki ke tunci nan daga wara ma kanpata hillandi ke ya. Warni yonki senne ɲan. Ya axi, o ku yugonun pay kene, miskinu ɲugona fatini, o nta hara ki togi rono moto be de, o ga daga ni tunci mobilin xoni. O ɲimen daga tunci ken pe de. An ga na sigi kaburu an ga na islamin jaman pe ke debe noxondi. Nanti kubu cunna linu huren tunci hinne ɲanan kitta. Hono fatini hari ni ro mobili, i ga ri no mobili be du gota xotay. O axi go domin nuxudun xullaxu ɲaana nan tonce he ken kamma. Haxatini soro gona fatini, sere menta kitte o ga rono ke be me mobilindi. Ma kama ŋa nuxudun xullaxu ɲaana nanti ho domin fatini, na mobili me kita na ro ken noxonda xotowa. Ya axi, fate ŋa na ɲa, o maxa mungu. O nte huren gollun dabariranŋa. Baraji xore ɲaana de. An ga na te a sallen ŋa, nanti a burunden ŋa, qiratunu hilli baraje ɲaana nda ŋa. Qiratu saxo Uhudi giden moxo. Ku benu ga daga Madina i da ŋa di. An ke nte a yanqindiranŋa. Janka miskinu ɲani kamannun ŋa, timalin jonkon ti maxa an di demati timalingen ŋa. Janka kasanken ti maxa an di demati kasanken ŋa. Janka a kota huren ŋa fatu ku benu maxa, hari karti jonkon ta maxa, a ga soron xilli, nanti a xin puren pay ken saxa an da demati kartin ŋa. Janka kota hohon ta maxa, a gan xawa i ya xillono moto ke be di, mobili be di, nan daga tunci kaburanun ŋa, an ke nda mobili liti, walla nda mobili jonkon ŋa, an da ke ŋutu na kinai. Ya axi, nurun ala nur. Ya la keti xeeri, xeeri ɲugo kamma wa. Walakin o kun ta daga ne ɲimme ya hana. O ga na daga xa, o do man xanŋe ke an daga nan na hata nan tanonŋa. O nta mirini nanti o na huren toronde mati hohoya. O mati farla ni nxa, o no killun toxo me da, o na islamin jaman ɲa noxondi. Hibe ga na ri o no killun toxo me di ya. Hono a di i huren ŋa na fati me, problème ni hillana no. I huren fati ken pay kene, sere be ga ri xa ga di, sere ke ga la sammen pay, na mobili nun kita kam moxo ngi tugana, i ga daga na kaburunun ŋa. Ken xa me la sammen pan kamma. Saga kaburunun ŋa gelli tugandin pinda koni no ŋa, na ken xa tugana kam moxo, ken xa ga la sammen pay. Amma a kutte ke ke koy nan ton daga taxu na maron coro na i ga sanga sigi ke bidiya ke. Ken ken ŋa ɲa kamma likke suyi, o ko Alla ɲa ga na ken nan jidi. Parce que a ɲogo ko bonte ɲani ken ŋa. An ken teren fati hota na man ken ɲa, an ŋa ke suna xore noxondi. An ken daga soro ɲa gari ti li taxu na maron de tiyen patiya. Tina ken ɲiga. Jarir bin Abdullah al-Bajali, sahaba ɲani, a ti na me ka wu huren nuxun ŋa taxa duwan na, i kun sahabanu ɲi ken konte no yanga la gunye. Ti a yo sere ɲa no kuma ɲa hota no ku daga duwa, kon daga hure ke wulliya, nta su daga na duwa. A? Ko kan tan no a ga daga na hure ke wulli mene, a su daga na duwa. Sahabanu ɲi na me ɲi na saga laxun do misidi laxun ɲe ga na me ɲi, i na duwa me dangani, i ɲi ke ɲa moxo a di. Nxa i ma i daga na tembe xoron ba hina nta ga kamma, nanun ga kallati kun ŋa duwan na. Ti sanga sigi awa, sa i gonu, ko sanga sigi ke biton ga lato, a seren nan kota, i na tewa to a ɲaana biton sikki baane ya. I na ti to maxa tigi sanga sigi xana, a ya ni ke. Hono xano ŋa kun na ti ay to da ɲa lenki baane ya kota, baane ke ta, a toxo ɲa ni sanga sigi. A ga liŋa xara xara me ɲi no 10 minutes, a toxo ɲa ni sanga sigi. Hama a te kota bane de. Idan kunni kun kulli ken kan koni. Kun ga na 10 su kiɲe, kun ga na la 10 su kiɲe, a do ken nan xawa. Parce que a me hom mundun te ɲani ken ŋa. Maxa kamande ma ken noxondi de. Sere bere nga fata ga tina sanga sigi ɲa dabarni. A biton ciki da ta ɲeren da hube tana, an godo bane maxa kinai. Parce que a me litti xobonte ɲeni. Junu bana dangani barajen ta dangana de, parce que bidiya ni kunŋa. Idan, ken palle a ti, i wa tuncinu kunnu ŋa migan kiɲe kampata ɲerumbinŋa. Allah subhanahu wa ta'ala na mani konna watini, xadin komen ŋa, xada kitaben caha, illiyina noxondi. Xadin komen kitaben ŋa, اكتبوا كتاب عبدي في عليين. Xadin komen kitaben ŋa, xada ken caha illiyina, komo barinton ŋa dingira be ya, arjanna dunkon toxonun ŋa dingira be ya, illiyina kampata ɲerundindi, xadin komen toxon ca xayren ŋa. Garantin kite, a ɲa arjanna dunken ŋa, xa himma ɲeme hana. Parce que xaburan noxo, a na kankinan konte ɲana no, ken ma ɲeme hana. Wa hakada, a ma sigi xa ga di mijun ga pesene. A ma sigi hana kitabun ga kinne tatayen ŋa, a ma surati dangi, a ma kantara dangi, a ma ro arjanna, ke su di himma ɲeme hana. Amma toxon koni sahe soro garantin ton dingiran ŋa. Ken palle Allah subhanahu wa ta'ala tini, xada a sagandi katta ŋuɲen ŋa. Mana xada yonki ke sagandi katta ŋuɲen ŋa. Warni nke di taga ŋuɲe ke ya di. Ŋi sagandini ŋuɲe ke ya di, ŋi bugandini ŋuɲe ke ya di, tata na xaya. Ken palle, a yonki ke, a wa sagene katta hatancen ŋa, yonki ke warni hatancen noxondi, a ro xaburan noxondi kita. Ken biren ŋa malikanu hilli arni. Kun ŋa taxundi. Kun pilli watina dangani an kamanni ko xaxaya. Non ŋa a watini i kamanni Allah. Warni keni mumini ɲe. An kamanni ko a watini i kamanni Allah. I watina dangani an dinan ni kannan xa, a watini i dinan ni silamaxu ɲe. I hilli watina dangani. Ke go ni kannan xaxayi, ke go be ga i ga da xiyaxa kundi. A watini ken ɲugo be hatene ken ŋa, ken ni Allah faren ɲa sallallahu alaihi wasallam. I hilli watina dangani, mani xa nan ken tuwaxun ŋa, kan tuwaxun paso xa ɲa maxa, a tini nda Allah kitaben xara. N tonŋondi tayi, wa hakada, n cage xadi, na tonŋondi xadi. Ken biren ŋa, gangunda na gangunde ɲana, kammundi, nanti n komen ŋa, a da tonŋon koni, a ga ra kubenu su koni. Ken biren ŋa, xa da bahinden ɲa dangani gelli arjanna bayi honun ŋa. A ga na yetundi arjanna yetiramun ŋa. A ga na lakke ŋuɲa dangani katta arjanna yi. Ken biren ŋa, arjanna a timalinŋen da a timasiren ŋa, ken ŋarne nan liti ke lakkeya. Timalinŋen do timasiren ŋa toxo gilla arjanna di katta xaburun ŋa, katta ke lakkeya. Ken biren ŋa, i wa yuruwe ɲana dangani a xaburan noxondi. Ke xaburu lixe ken xa, i wa xaburu ke yuruwandina dangani yaxa ŋallen xenpa, a bane wa ken noxondi. Ken biren ŋa, Bara bun Azib a ti yugo farenti, yugo warney. Yugo ke be yeson cirengani. An ga ti sere siri ŋalle a sire ɲen. Yugo ke yeson ŋa sirenni. Seren nan keno de. Soro gono an ŋa a di soro ŋa na ŋarte wala xa ɲi to hen jongana. Est-ce que an ga ɲi na kama, il est trop saleté. A mexenten ni buru. Anta du propundini. Silamaxun peti ken ŋa, الطهور شطر الإيمان. O kudan ke silamaxun ni sennaxun dina ɲe. An na moxon cirondi, nan ɲiramu ɲankini sirondi, na iran ciru londi, nan kambon do sin, nan ŋani halan cirondi. Soron na kati nan kanna. Xa kita kamben ta do sini, iran ciran tarno, moxo siran tadi, a kama ɲaxun ŋa bolawdi. Ken ni sennaxun dina ɲe, mexe maɲa. On cena propre, silamaxun da ke a muro maxa. Duna dunkonu yaxe ɲan xawa baka do ku batte sennaxun ŋa. O kun ta xawa na sennaxun ŋuti kun maxa. I kun ɲana wuto ku maxa. Parce que o ku dina ɲani seno dina ŋa. Ken biren ŋa, ke yugo warne, yugo ke be yeson ŋa ken cirengani, yugo ke be iramun ŋa kun cirengani, yugo ke be timen ŋa ken cirengani. Ken biren ŋa yugo ke a ti na dangani, a ti ni ɲaxali ti hon ŋa ho ke be ga ɲaxalindini. Ke a nan kota ŋa kota ke be an ga ɲi ɲinene tay duna di. I ga ɲa ɲinana ti kota ke be nan ta ŋa na golli siren dabari ken ɲa kene kay. Awa ho honda minne ga ɲaxalini ɲaxali ti ken ŋa. Ken biren ŋa, huren ŋa ti na dangani, ko xa ga nan ken ŋa. An yeson ŋa, yeso ke be ga ri ti xeerin ŋa. Ken biren ŋa a wa tini a danŋa ni, n ke na n golli suru ɲa. An ga ra golli suru be dabari duna di de, n ke ni ku ɲa. Ken biren ŋa, xa hayindi katta mumini ŋa ga kebe konni. فيقول رب أقم الساعة حتى أرجع إلى أهلي ومالي. Ke ga na koni a ga ni gollu ŋari ke ɲa moxo di, ke xeeri su ga koni. Mumin ŋa tini n kama, qiyama nta an tigindi sasa dubane. Nan cage katti n dun konu ŋa, nan kiɲi ŋari janna dun kan ŋa, ndi n dun konu, a do naburi yuru ande kebe gimma xano nan kiɲe. Mumini ŋa Alla ɲaagana ken paxati ŋa, nanti qiyama nta an nan kiɲe. O na ti na mumini tonŋu ŋa maxa n xa, sigi o xa wuku tunnu benu di, ga toxo, o xa na Alla batu kundo, o xa ra ga wurugini moxon be. Ma kam moxo, parce que an da giri gelli ken paxati ŋa, o ko xa na Alla ɲaagana, milti haqqe be ga kapo ŋa, o ga subhanallah n konne be do salle do Qur'anan xaranŋe be ɲaana, ken na ko o xa darja ŋa, xa tonŋu ŋa mumini maxa. Ken palle a ti, amma kebe ga ni kome hin suru ŋalle ŋa, ken ga ni kafiri ŋa. Ken ga na kuteri nan giri gelli duna i jonko e katta laxara ya. Malikanu yan xa katta nan giri gelli kammo ŋa. Sudul wujuh, malikanu ku benu ye sombinne ŋa ni. Warni duna da xa ga ni golli binnen duro ɲe. Golli ɲaxam binten duro a ɲi ken ɲa di. Ken biren ŋa ma'ahumul musuh. Musuh ni kanna ŋa. I rami a ni, i da gilli jahannam noxo ɲa. Amma musuhu ɲimme a sulini kanna ŋa, i rami a ni, i nti ɲirame ɲa ni, i ga merni. Wa hakada fil ghalibi a binne ɲa ni, i nti ɲiram merinten xoni. Wa hakada a xoto maxa an ga na randi a wa n paten bosini. Hara hu be ga duna di, musuhun pas benu ga duna di. Tawaye nga dingira nusa, an ga ra kullondi tay wa n paten bosini. Xoto i maxa. A ken ga na jahannaba xalle ŋa xaxa. Kayna hinen da xoto nda timon bonoye ŋa. Idan, i nti ɲiram merinton ŋa, kun ŋa ka hini kun ŋa, ay go na ti xasa ɲirame. Ken biren ŋa i wa taxuna i gelli yaxen ken paŋa. Ku taga wonu be hakene de kun ŋa ni malikanu ŋa nta munni ni ŋari, i hinen pay kene, saga ken palle kayran timinte be ga kahina, kayran binni xote be ga kahina, kayran kasape be ga kahina, me ga taxuna ma yaxen ken panta ho ŋalli ken po bure gaye. Ke ho kanunte durana ke a ŋalli warni, a ga wuke muma da ɲa ku gollu a kamma. Ken palle kallen malike a ŋarni, maganta ga ayin kollanne. Kallen malike a ta na dangani, أيتها النفس الخبيثة، اخرجي إلى سخط من الله وغضب. A wa tini, an ke ɲonki bure ke, an ke ɲonki sobinte ke, an ke ɲonki maɲante ke, bidiya ɲonki ke, hilla kappi ɲonki ke, Alla kute ɲonki ke, bugu ka butte ya, butte ke be ga giri gelli Allah subhanahu wa ta'ala ni. Nke ga na butu sasa, n da xoto, a ga na daga ko sere go dangani, a kama nari suguna a toxono ŋa. Nta munda na toxono den, xa ken ga na sehinda na toxono ŋa. Maka he, a ra ɲaana ŋa kan na kama ŋa, mi ŋa tamay na di walli ŋa saxamo na, a ra ɲaana ke su ya. Amma Allah subhanahu wa ta'ala ga, a ga na buta ŋa kolla na dungandini. Ken digamen tano ŋa. Miskina ŋa na buta ŋa a fere ŋo maxa. O ga na mbulu kun kine a soydi. Maka he ti. A ɲameno finis. Butte ɲameno ŋa. Amma Allah subhanahu wa ta'ala ga, butte be ga giri gelli Allah subhanahu wa ta'ala ya. Wa ghadab, a do buttu xote. Ken biren ŋa, ke ga na koni yonkin dangani, bane ke yonkin ŋa, ken ŋa baken munda. Amma ke ga na koni kafiri yonkin da, yonki ke so a sankini da hatanciye ŋa. Yonki ke nta baken munda. Ken biren ŋa, i wa yonki ke carno baka hate ke noxondi, xo cibi mexe ke, mexe yugo ano i ga ciyen conne i na bi. Mexe yugo ano ŋa, cibi ano kan ŋa ni ko. I wa ciyen ɲa sonni mexe ke. I ga na ciyen conne i na ro yimbe ke noxondi. I wa illa na honne honne a wa toxo bini. I wa ti Arabu ŋa tini as-sufud, cibi mexe. Ken biren ŋa, i wa yonki ke, i wa carno baka noxondi. Xo an ga na cibi mexe ke, inte ŋa na yokendi kundu, inte ke sahinten xani. Cibi mexe ke xa gangun no hoynu ɲanay. Gangun manu ɲanay. An ga na ro ken ɲinte noxondi, an ga na bugandi na baka jamu di wa. Ken ɲinte sahinte. Parce que bakke xote ɲana, malina noxondi a mene. Mina, manna a futu ti xote ɲa kita. Ken biren ŋa i wa yonki ke carno baka hate ke noxondi, warni yonki ke nta bakke munda. Xo cibi mexe ke an ga na wutu na ro inte ga inda an ga na bugandini, gangu ku ka malini do inte ke karanta an ga carno ti xote ŋa moxon be. Ken biren ŋa kallen malika ra gana, i nta to xa kittendi malika kutu benu gano, i nta to xa kittendi yaxen komi kome, mi ga da ro ken xasa ɲiramma, ken ɲinti ɲiramma, xote timinte a noxondi. Ken biren ŋa i ga na ken noxon di, timaburen ŋa kitte, xo honpo timaburen ŋa, ken ga kitte ŋuɲe ke yaxen kamma. Timabure be ga n bono nta ŋuɲan xote ke yaxen timaburen cu su ka manten ŋa, ken time me ɲaana. Timabure ɲaana ken ŋa. Ken biren ŋa i wa segene ta yonkin ŋa dagana kammundi. I nta dangini malikan jama su mi ga ti ke yonki bure xa ga ni kannan xa ga ya. Kun ŋa tini karsa ni ke ya karsa renme. An paaba toxon ŋa saxan kamma no. Ti toxonun po buren ŋa i ga ɲa xilli ti ken ŋa duna di. A toxo buren ŋa ni ke be duna di wa xilli ti ken ɲa. Ken biren ŋa i da wa dagana. Me ga li duna kammun ŋa. I ga na ri duna kammun ŋa, i wa murunu malikanu maxa i na laxe ŋuɲi da yonkin ŋa rono. Malikanu nta duŋene no ŋa. I wa tini ke yonki bure loranta ke maxa. Amma bane duŋe kanpata hana, duŋe nta xa xoto, kanpata hana malikanun cu sage kappe nan daga tunci ma kanpata hillandi. Kanpata hillandi xa malikanun ŋa kappe ma sikkandi ma gan ke ɲerundi ŋa. I su wa kappe amma ke kanpata hana malikanu ku benu ga kanpata hana korosinda ŋa kun ta nta ŋuɲini. Fare ra ke ko alayhi salatu wassalam a da ayan xara. لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط. Faren ti aya ŋa Suratul Araf di, kammun laxun ŋa ken nta ŋuɲini i kunda ŋa ni, i nta rono arjanna, ma ɲogomen ga lo mesellen nuxundun boten noxon di. Ya akhi, mustahil, ɲogomen xarano mesellen nuxundun boten di kan moxo. Ha? A ra nta rono di. Wa hakada, Allah subhanahu wa ta'ala wa tini, ke be ga ni n komen ŋa, Allah subhanahu wa ta'ala tini, xa da kitaben ŋa, xa da ken caha, sijjini di ŋuɲan pata ɲerundin ŋa. A ken toxon ŋa daga na sahi min na sijjin, ŋuɲan pata ɲerundin ŋa. Ku benu ga yangan xatene, garama jigaxun ga sabati ku benu kamma, yangan xaten ga ku benu dukunon ŋa, i wa daga na toxon caha kun gurupun noxon di. Ken biren ŋa, a yonki ke hay maxa ma kammu ke di i na mani ɲaana, i wa yonki ke sedini a katta sijiniya. I hay ma kammu ke ay, kanpaton dun konu ma duŋeni a ŋuɲi, Alla xa ga ti n daga toxon caha no ku ŋa. A yonki ke be hakene kay, malikanu ŋa yonki ke sedini. I da nta yanqana darontaxu yanqeya. I ya yonki ke sedini. Ken palle faren da ayan xara Suratul Hajj di de, ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق. Ken palle, yonki ke, i wa yonkin cagandina haten noxon di. Malikanu hilli harne, i wa tini aha, ko xa ga nan ken kamaŋa. A wa tini ha, ha, la adri. N ta tu. I wa tini a dangani kan nan xa ga nan ken dinaŋa. A tini ha, ha, la adri. N ta tu. I wa tini, an na mani xa konni ke goya, i go ke be ga xi a ga di. Nafsu shay, a wa tini ha, ha, la adri. N ta tu. Ken biren ŋa gangundana i wa gangundini gelli kammun ŋa. Nanti ke be hay kene ke ya, a da garanden ɲa ɲa, a da garen ɲa koni. A ga ra wo ka su gara duro. Xa da bahindan ɲa dangani gelli jahannaba bahidonun ŋa. Xa da jahannaba bahidonun baha dangani. Wa hakada, a ga na laxe ŋuɲa dangani katta imben ŋa, imben tawyen da toxen da timaburen nan toxorni kattay, nan giri ke laxe ya, ken ŋa ŋuɲini katta xaburun ŋa. I wa xaburun xaxa, i wa ke lixindina kamma, ma saxaban xottu ku ga da men soxe. Xaburu ke wa mondono, i wa xaburu ke sere na yam, xaburu ke sere maxa ma ku saxaban xottu gari yere, ma ku xa gari yere, mi ga da men soxe. Xaburun ga lixine moxon be. Ken biren ŋa i go warney, i go ke be yeson buren ŋa ni, i go ke be iramun buren ŋa ni, i go ke be timen buren ŋa ni. A wa tini ɲaxali ti ho ŋa ho ke be ga n cunandini. Ɲaxali ti ho ŋa ho ke be ga toran kiɲa ŋa, ho ke be ga balon kiɲa ŋa. An ga ɲi ɲinene ti kota be duna di ke a hay. Nan tan na maxa golli bure ɲa. An ga na golli bure ɲa kota go an kana ŋa yanga xatene. Ti de. Yellen ke a ne ken ŋa. A wa tini ko nan ken xaxay. An ŋa, an yeso ŋa, yeso ke be garni ti ho bure ŋa. A wa tini n ke na n golli sobinto, an golli mexento, kun ke ni kuɲe. A wa tini n kama, qiyaman ca an maxa sigi, war ni n ke moxo ŋa ni ke ay. Qiyaman ca an na maxa sigi, me o n toxo kundu fewu. Ya axi, hayindi katta digamen ŋa, donc o maxa ro arjanna di wa. Parce que an da koni qiyaman kan pintaxano arjanna, pintaxano mene, arjanna wa kiɲe. Idan ke hadisa be ha kene ke, ken no ko ayanu i wa me fasarni. Muminin ŋa munda kallen ŋa na ra i ga na ni so ta na ɲaxalindi, a wa kallen na tana. Amma kebe ga ni kafirinŋa, ken ta munda nan kara, idan kun ɲonkira gano, Allah subhanahu wa ta'ala hayna kun malikano moxon kono dangani. والنازعات, n kuna ti malikan bosindano ŋa, hadamaren kafirinu ɲonkinun dangani, غرقا, bosinde ya kebe xoten ga ni, xo yola nanga tora be kitta yonkin bakendi moxon be. أي نزعا شديدا, bosinde ya kebe xoten ga ni. والناشطات, n kuna ti malika lagandano ŋa mumininu ɲonkinu ŋa ti newoye ŋa, نشطا, kubenu ga lagande ɲana ti newoye ŋa mumini ɲonkin dangani. والسابحات, n kuna ti malikan xiɲano ŋa, a kuna ti xine. N kuna ti malikan xiɲano ŋa, سبحا, xine ya kammun do ŋuɲen naxa. Malikanu kubenu ga xinini kammun do ŋuɲen naxa, i ga yanqana katta kammun do ŋuɲen ŋa, i ga segene katta kammun ŋa, i ga yanqana katta ŋuɲen ŋa, Allah subhanahu wa ta'ala ɲamarun kamma, tunkanti i kuna ti ku malikanu xaxaya. فالسابقات, n kuna ti malikan camandanon xaxaya, kubenu ga shaytanun camana ti maniya, ti wahayu ŋa katta annabi ɲummu ŋa kudo shaytanu na maxa ho pay wahayu ke noxondi, سبقا, samandeya. Ay gonun ti فالسابقات, n kuna ti malikan camandano ŋa kubenu ga mumini ɲonkin lagana i da ga wurunu dagana kammundi. واضح. وهكذا tafsir nu tanano kuga he, wonta mundana digamen gilondi. A xoy والسابحات xa honu ga da ɲa sane ŋa moxon be. فالمدبرات, n kuna ti malikan dun karandano ŋa, أمرا, Allah subhanahu wa ta'ala ɲamarun ŋa. Malikanu kubenu i ga Allah subhanahu wa ta'ala ɲamarun ŋa, i ga ken dun karana, tunkanti i kuna ti kun xaxay. Masalan, Jibrilu ken ŋa wahayun ŋa. وهكذا Malakul Mawti ken ŋa kallen xibarun ŋa. وهكذا Mikail ken xaxawa kammi tekken xibaren ŋa. وهكذا malikan tanano ŋa hubenu ga golle ŋa. Masalan, kubenu garni hadamarenme ŋa ne i ma noxondi garni digamun caha, a war jaxen da saten do, a wa da luŋintaxun da garma digaxu. Idan malikanu ho di golle ani Allah mbaten noxondi. Idan ko Allah ga ti, يدبر الأمر من السماء إلى الأرض. إذن فالمدبرات, n kuna ti malikan dun karandano ŋa, mana malikan ɲondindano ŋa, ken ɲa ni المنفذات. N kuna ti malikan dun karandano ŋa, ken ɲa ni ɲaŋondano ŋa, أمرا, Allah subhanahu wa ta'ala ɲamarun ŋa, a do Allah subhanahu wa ta'ala hincanen ŋa. O na ta hincane ke, ken ɲa hakana ɲamaru ke ya. Idan o hay ga di suɲu fasar kannan xaxay malikanu. Amma tafsiru ɲugonu ri kundi su ɲa sanun ŋa. Ay gonun xaxari i da honu ɲa sanun ŋa, i da honu ɲa malikanun ŋa. Ay gonun xaxari i di ɲa kannan ŋa, i di ɲa honu ya, honu ni yonkinun ŋa. وهكذا tafsir gabe gabe. Soren ŋa i su ko humanten ni maganta فالمدبرات أمرا. Mufassiruna nu ho ga ni muhaqqiqina nu ɲa mufassiruna nun di, i su da ke fasar nan di ken ni malikanu ɲa. Amma النازعات، الناشطات، السابحات، السابقات, soren ɲa na ku su ko humanten ni. ولكن الراجح, kebe ga ni ho jitanten ŋa, ken ni tafsir kebe ga ko nan dangani ya. ولكن a hatajini an na ku tafsir nu tuwa. Amma ga ɲa ŋa na ku tafsir nu haxati su, a ga ɲaana maxa problème ŋa. Ŋa na daga kitabe a wutu, Allah nta tafsir nu. Na wutu masalan والصافات ya, na li والذاريات ya, na la wara والمرسلات ya, na la wara والنازعات, an killun toxi di a siri siri. A na ɲi gana konanda haran ɲaxe ga nta kitabe, Allah i tafsir ni ken ɲa pawlanta. والنازعات, n kuna ti malikan bosindano ŋa kafirinu ɲonkin dangani, غرقا, bosinde a ti xotoyen ŋa. والناشطات, n kuna ti malikan lagandano ŋa mumininu ɲonkinun dangani ti newoyen ŋa, نشطا, newoye ya. والسابحات, n kuna ti malikan xiɲano ŋa kammun do ŋuɲen do me naxane, سبحا, xiɲeya. فالسابقات, n kuna ti malikan camandano ŋa, kubenu ga shaytanun camana na wahayu ŋa na kiɲandi katta annabi ɲimmun do xefarun ŋa, سبقا, samandeya. Ken palle فالمدبرات, n kuna ti malikan dun karandano ŋa, أمرا, Allah subhanahu wa ta'ala ɲamarun ŋa, walla Allah subhanahu wa ta'ala hincanen ŋa, n kuna ti ku su ko humanten ŋa. Idan awa gemme Allah subhanahu wa ta'ala n kuna ti taga honun ŋa. Amma an ke an ta mannan kuna ti hohoy maganta Allah. An ta gemmannan kuna ti xirse ɲugo toxon ŋa, an ga gono ŋa li ya fulan. An ta gemmannan kuna ti xaburu ya, An ta gemman nan kuna ti joŋu be go naxa, an ta gemman nan kuna ti an paba huren ŋa, an ma huren peti. Yaxu liŋe be go naxa, ya axi, ku ni ti kuna hinu, ya arna ga yaxun jidi. Amma kuna hiyo ti yaxu liŋe be go naxa. An ga ne kuna na kuna ti Allah ha. Wado hada, a wa gemme Allah subhanahu wa ta'ala da an kuna ti taga wonun cuya. Wa hakada, o wa ɲini Allah subhanahu wa ta'ala kuna na ti kanna ŋa taga ho xoru. An ta ŋa la Qur'ana da ga kuna na ti ba'uda sirimen ŋa. An ta ŋa la ga kuna na ti siyangen xaxa ya. A kuna ti kannan xaxa taga ho xoru, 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 ma ɲimme ga na simme nan taxasi. An ga tunu Allah ga kuna ti kebe kundu, hikma xore a na ke noxondi. Wa hakada, iskalu na minna, dingiro hilli sasa. Dingira hana, malikanun ŋa, mudakkar nu ɲani. Amma Allah subhanahu wa ta'ala ay ga ra arti muannas ɲani. Nazi'ati nashitati sabihat, sabiqat mudabbirat. O na ti na'am. Ayan tehere kannan kamma, ala tawaif min al malaika. Jamanu ɲugonu gelli malikanun di ayan passe no kunya kamma. Taifa ga ga ni kannan ŋa muannas ɲani mudakkaru he. Wado hada, do ken ɲa sabuna a ga da arti yaxarinda miren ŋa. Wa hakada a do mani tana kunanden jabundi kannan xaxa warni Allah subhanahu wa ta'ala hay ga kuno dingiro karage a xima ken ɲa. Dingiro karage Allah subhanahu wa ta'ala hay ga kuna. Aha kunanden jabundi kannan xaxa ya. Mufassirun. يوم ترجف الراجفة. Na'am. Mufassiruna no rahimahumullah, ila me so kunanden jabun ŋa ni kebe ya. Hanan gumun ti taqdim do ta'khir ɲan. A koni moxon ni kanna ŋa, يوم ترجف الراجفة والنازعات غرقا والناشطات نشطا, nan daga wara فالمدبرات أمرا. Ay gonun xaxa ti, يوم ترجف الراجفة, ken ɲa ni kunanden jabun ŋa. Ay gonun xaxa ti, قلوب يومئذ واجفة, ken ɲa ni kunanden jabun ŋa. وبعضهم, ay gonun xaxa ti, هل أتاك حديث موسى, ken ɲa ni kunanden jabun ŋa. Idan, o da ku digamun su ŋari, walakin a hata junon ta ga kata usulu tafsir ŋa. Usul tafsir de qaida na non. Gelli Allah subhanahu wa ta'ala ga na kuna dingira nu ben. A ga da kunanden jabun kono dangani ken dingira ya. Alhamdulillah, o tuma hainde tananta goya. Nxa gella ga na ɲa a ga ma kunande ke jabun ko, o na hayini a ayo kusi tehe moxondi, yala ke kunanden xawa xenne kannan xaxa kamma. Masalan, ayo ko halle, يوم ترجف الراجفة، تتبعها الرادفة، قلوب يومئذ واجفة، أبصارها خاشعة، يقولون أئنا لمردودون في الحافرة، أإذا كنا عظاما نخرة، قالوا تلك إذا كرة خاسرة، فإنما هي زجرة واحدة، فإذا هم بالساهرة. Idan ayo ku fi siyaqil ayat, ayo ku se moxon do na kannan fahamini qiyaman kotan xibare ɲaana no. Dan o hayindini katta, on ke moxo ɲen. Ayo ku se moxon da anta wo haminere, nan ta Allah wona hayga kuna qiyaman kota xibare yugo a kamma. Warni ayo ku halle, kuna nuku karge halle, wallahi ho ho mari maganta qiyaman kota xibare. Idan kenni ho hananga. Hillandinni kannan xaxay, kebe o ga ya kara usulu tafsir no ga gollina kamma. O ga na siyaq la ayat, o ga na kumpay, o wa sagane na hay, aha, ke dingira Qur'an masani. Yala amen pasonu benu ga dangi nan xaso, Allah subhanahu wa ta'ala a da kunkunandun jabe ɲa kannan xaxaya. Masalan, amen pason dangi, والذاريات ذروا، فالحاملات وقرا، فالجاريات يسرا. Ken palla ti kan moxo? فالمقسمات أمرا. Kunanden jabu. إنما توعدون لواقع، وإن الدين لصادق. واضح؟ Kunanden jabu ma hanya ke ay. إنما توعدون لصادق، وإن الدين واقع. عفوا. Allah ti kuna ti hankan sankindano ŋa, ku benu ga sankindini, sejurando hube tana ya sankindeya. I kuna ti tabulli wutundano ŋa maniya, jilli kuxote ŋa, فالحاملات وقرا، فالجاريات يسرا. I kuna ti jidin puru ŋa, ku benu ga wurnu hangundi ti noye ŋa. فالمقسمات أمرا. N kuna ti malikan taxandindano ŋa, Allah subhanahu wa ta'ala ɲamarunda hincanen dangani ku benu ga ken taxandi. Idan, والذاريات، فالحاملات، وهكذا، فالجاريات. Soxe ŋa kusu ko humantendi. Amma فالمقسمات أمرا, soxe nta mufassiruna ncu a kamma nanti ken ni malikanu ɲen. Yere ga فالمدبرات أمرا, mufassiruna ncu a kamma nanti malikanu ɲen. Doru ŋa Allah subhanahu wa ta'ala kan moxo, إنما توعدون لصادق. Ho ke be a ga ɲinene ti ke ŋa, ken ni tonŋu ɲa yi. وإن الدين لواقع. A ga na tu nanti, ku be ga ni tuganden do korosinden xa kiyaman kota, ken ni ɲaŋana ɲa yi. Idan, sasa, yero do Zariyati i da me wutu. O na tunu nanti kunanden jabun ni kan nan kaxa ya, لتبعثن يوم القيامة. Kiyaman kota xa wa wullini, a ga korosini, a ga wa tugene ta xa gollun ŋa. Warni Zariya do ke so a me wutuwa. Hillandi ken kota xa da xara. والمرسلات عرفا. فالعاصفات عصفا. والناشرات نشرا. فالفارقات فرقا. فالملقيات ذكرا. عذرا أو نذرا. Ken palle, إنما توعدون لواقع. Idan, yere xa فالملقيات ذكرا, kuttu ku soxen ŋa din xa soxen ta di nanti ke ni malikiyanu ɲa xadi. فالملقيات ذكرا ke. قل فالمقسمات أمرا، قل فالمدبرات أمرا. Ku sikki soxen ta di nanti ku sikki ko manten ni malikiyanu ɲa. Yere Allah ti إنما توعدون لواقع. Idan yere xa ga jabun ni kan nan kaxa ya, a ga wa wullini kiyaman kota. N kuna ti malikanu benu ga kafiri ɲonkilla ga na ti xotoyen ŋa. N kuna ti malikanu benu ga mumini ɲonkilla ga na ti noyen ŋa. N kuna ti malikanu benu ga kinini kammun no ŋuɲen naxa. N kuna ti malikanu benu ga samanden ɲana, i ga jinnan kafirnu. Ku benu ga daga na waham payi na terinka kammundi. I ga kun camana na wa laga na kiɲan na ɲimmun ŋa. N kuna ti kun malikanu yi. Malikanu benu ga dunkaranden ɲana Allah ɲamarunda hin tanen ŋa. N kuna ti kun ŋa. Kiyaman kota na ga wullina, na ga korosini ta ga gollun ŋa, na ga tugana ta ga gollun xa ya. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ga kuna ku dingira dantantoyi, nanti a hube ɲana, o nto moxon curondana kanewa. Ken palle a ti, يوم, kota ke be, ترجف الراجفة, sarlanan ŋa, ken ga sarlene. واضح؟ Kota ke be sarlanan ŋa, ken ga sarlene. O dangayi ken kota, يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا. Idan sarlanan ni kan nan kaxa yere, mufassiruna nun na men sori. Hanan gumunti sarlanan ni kan nan kaxa ŋuɲe. I ti warni kiyaman kota ga na kiɲe, ŋuɲe sarlene, وهكذا ho ga ŋuɲen kamma ken cu ko manten ŋa ɲemene bakano. Kompo sire ga maxa wa karne, itte ga no a ɲeme, gidin xibare a so a ɲemene bakano ŋa. Idan i ti sarlana ken kan nan ŋa الأرض ŋuɲe. Hillandi gumun ti la, i ti sarlana ken kan nan ŋa hutandi hanate. يوم ترجف الراجفة, kota ke be sarlana ŋa ken ŋa sarlene mana hutandi hana ŋa ken ga na ɲa. Warni hutandi hana ke ga na ɲa, ho honda minna sarlena nan kara ken noxon. واضح؟ Idan i ti manan pay kene kenye. Kota ke be sarlana ŋa ken ga sarlene. Idan o na ti naam, na fasari hutande hana ke, mana ɲimme haqiqan ni kenye. Walakin, gella gari Qur'ana di dingiro tana nanti ŋuɲe ŋa sarlene. Idan hutande hana ke ga na ɲa ŋuɲe ŋa sarlene manta sarlene. Awa sarlene ken biren ŋa i ti ke be ga ne o xarle mandangani. O nanti يوم kota ke be ترجف a ga sarlene, الراجفة sarlana ŋa mana, kota ke be ŋuɲe ŋa sarlene hutandi hana ŋa na ɲa ho ga kalla. Yani yilli su ko manten pay gari ke noxondi ya. Kota ke be ŋuɲe ŋa sarlene hutandi hana ŋa na ɲa ho nda minne ga kalla. Warni maninda sarle ke ɲa sasa, hutande ke andani. On daga. تتبعها الرادفة. تتبعها, awa sarlana ke batta, الرادفة, halla settana ŋa. Radifa, a ni kan na ŋa, radif, ay aslun ni kan na ŋa, an ga na seren cetundan palle daba ŋa. Ko Mu'adh ga ti, كنت ردف النبي صلى الله عليه وسلم. Ni faren palle ko toy go ya, على حمار, hare go kamma riwaya ni godi. Idan radif a ni kan na ŋa, na seren cetundan palle daba ŋa, aslun pay kene kan. Idan hutandi hana ke ga na ɲa ho honda minne wa kalla, idan hutandi hillandi kerna halla, ke ɲa ni ga ti mani, i ga ti الرادفة, halla settana. O ga na daban kamma sasa o ga dagana, an ken pala lini ho ŋa min ke hala line. Ya ka ɲa line, makam duna dun konu samanden noxondi. Har an doro kikitten ga na seren kane, watina Allah kane. Har an ce ga ɲa ɲagana kane, an ɲanda sama. Idan o ga na daban kamma an ken be ga kane, an pana lini. An ga ri ho ŋa biran be ani, nke ga na ri. Masalan, masiɲa ga no ŋa hube ndara ga no mbambugandini. An ken numéro lawa baka, nke numéro nta baka. Nke ra wasa gane do halle. Mais an ken xallen bugu déjà. Mais toujours gella ga na an ke ŋa ni numéro 5 ɲa, an ke ɲa na 6 ɲa, an ke ra nta ɲa na 4 xadi. An pana linin kane. Idan halla setana ŋa, ken ŋa a batta. Halla setana ken kanna ŋa yere, ken ni hutandi hillandi ŋa, be su ga ŋalini ti kebe ya. Amma mufassiruna ɲugonu ti, i ti hutandi hillandi, tatba'uha radifa, halla setana ken ni kanna ŋa kammu. I ti yawma tarjufu rajifa, ken ni ŋuɲe, tatba'uha radifa, ken ni kammu ŋa. Walakin arrajih, o jitante ŋa ni kebe ya, yawma tarjufu rajifa, kota kebe sarlana ŋa, ken ŋa sarlene, mana ŋuɲe ŋa sarlene, hutandi hana ŋa na hoho ndamine su ga kalla. Tatba'uha, a wa ken putande batta, arrajifa, halla setana ŋa, mana futandi hillandin xaxa ken ŋa ken batta. Ay gonu ŋa konni nanti 40 sinani do me naxane, Allahu a'lam, Allahu a'lam, hutandi hillandin ŋa ken ŋa ken batta. On daga. قلوب يومئذ واجفة. Ya akhi, Qur'ana ni kitabi timmanten ŋa. Yere an ga na hay, a ti qulubun, a ma ti alqulubu. Wadah? A sage na ɲen na kiran ɲen. A ma ti xa ga de alqalbu, a ti qulubun. A ga nti alqulubu sondomun ŋa, ya ga su sondomen la noxondi. Amma a ma ken ko. A ti qulubun, sondon gabu ya, an na konni, Alla nte tini sondomu yigonu xa ya. An ga na ti sondomu ya, nakira kebe ga ri ken xa tafsiri mari. Man nan ti sondon gabu ya. Qulub jamu qalb. Qalb ken mufrad, qulub ken na jamu. Nakira kebe ra qulubun. Sondon gabu ya, yawma idin ken kotan ŋa wajifa ken kanunte ɲa ni. Sondon gabu anon ŋa ken kotan ŋa kun sondomu i kanunte ɲa ni. Mani na Allah subhanahu wa ta'ala ga ti sondomu ɲugono a sage ga di na kun gabondi. Muminin sondome qiyaman kota kanne a na kamma wa? Ha? Kanne nta muminin sondome ŋa. Wa hum min faza'in yawma'idhin aminun. Muminin sondome nten kunte ɲen. Kanne nta ŋa qiyaman kota. Amma kannen na konu ya. Kafirunu kannen na kunyen. Muminin do kahiri kanna ŋa ba. Kahiri ɲa ŋa ba. Wa in tuti' akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Wa ma yu'minu aktharuhum billah illa wa hum mushrikun. Kahiri ɲa ŋa ba. Wa hakadha Allah tin Adam dangani a na i benta ken bugandi wujine su sere bane. Idan sondon gabu ya ken kotan ŋa ken kanunte ɲa ni. An ga kanu hiya ɲa, an ga ma hi ɲa ga. Ha? Gango mbugu debe nda an ken do kan ŋa me ma ga ri ho fiti sere an da mani ɲa. Ken ga an ken po honte di. An ga ma ho ɲa. Xa gango mante we gana xadi de, i do ku gangun damundi ma ho fiti sere xadi de. Aha, sere nda mani ɲa. An ga ma ho ɲa kannen ta ken di. Idan sondon gaba ken kotan ŋa kun kanunto ɲa ni. Wadu hada wajifa mana khaifa. Sondon gabu ya ken kotan ŋa kun sondomu i kanunto ɲa ni. Manni ga kanna warni ga kebe ŋa li ya gendi. I kanu i men ni kanna ŋa kota i da jahannamu ŋari. I kanu i men ni kanna ŋa i da malitanu ŋari. Kanu i men ni kanna ŋa i da ŋari hinta xi moxondi. Hinu ɲille. Ken biren ŋa wajibi ɲa ni i kanna a kotan ŋa. Idan sondomu wa ken, sondon gabu ya ken kotan ŋa kun kanunte ɲa ni on daga. أبصارها خاشعة. Absaruha. Sondome ke a ŋallun ŋa. Mani ni Allah subhanahu wa ta'ala ga da ŋallu ku dammin pe katta sondome ke ya. Na sabu ɲa amana kanna ŋa sondomen kama. A ga na sondomun ŋa kanna, mana ni kanna ŋa sondomun kama nu ɲa kanna. Wadu hada. Wa hakadha kannen dingiran ni kanna ŋa sondome. An ga ŋalle hingana ɲi go amma sondomen kutun honne. Warni kannen dingiran ni nonye. Idan amana ni kanna ŋa sondomun kama. Absaruha, sondome ke ŋallun ŋa khashi'a, ke logonte ɲa ni. Sondome ke ŋallun ŋa a kota a logonte ɲa ni. Ko Allah ga ti khashi'ina min adh-dhull. Warna a kota logontaxun kempa kempa ɲan cakki kammano. Malikanu ni yangan xatana yangan xaten kempa darontaxu wo honti kammano ŋa. Ti dundare ɲa ni duna da an ta dungune logontaxu. Qiyaman kota an ga na ɲa kafiri. An ga loxene jama kirana wini. An na ɲimme a mundun dinanta dundaraxu ya. Idan an ga darontaxun munda ka hi sunna gumun ŋa, an na bidiyan toxono ŋa. An ga darontaxun munda ɲi tawhidun gumun di hilla kappen toxono ŋa. Duna su ga na ŋutu kammun ŋa ti woli ɲaana ŋa qiyaman kota an ga loxene an ga nta tawhidin kamma. An ga tu soro ga hunu ko ha ken ɲa moxo a di. In gilli honi te hunun telenŋondi. Honi doroki xantu, an ga ti na doroki gillu ɲarondini. An ga tu ken ɲimme nta gemme sariyan di. Sariyan da an doroken nta xawa dangini seli ɲellenŋa yigon koni. Amma i doroku ku wuwini di batteya. Ko a doroku ŋuttu do halle, lembure. Ko lembure ga do halle, ken xa doroku ku wuttu. Honu xa no ŋa kun xa gollen ni hitanayi. Duna do na ŋuttu na ŋara xason kamma, an ga kara hilla kappen kamma, an ga loxene. Digamen ta di. A su ga ra kebe loxo nanti woli ɲani, seexu ɲani, a na kundu, a na kundu, a na kundu, a ga kara hilla kappen ɲa kamma kota, wa ka hini kuya. A sondomen ŋa kanna kota ŋa, yeso ŋa loxene a kota. Ho nta kisini ken ŋa. Warni ke kota sondon kannen da mani lemanan ka xumba na nan kisine. A yeso loxe ho ga n kisine a kota loxon ta lemanan ka xumba ne ani. Amma gallinganda ɲa ho tanay de. Maxa te woli kismare bane de, ɲa ho tana woli megaye. An ga kara hilla kappe ɲa kamma, an ga loxene a kota. Balaw ni kan na ŋo ku daga na Qur'ana tafsiri ma lato e ɲa di mene. Na ɲa xo a ganto ku kamma. Ko letara ɲa gano ku ga xarana ta giri sere go a kata sere go. Ana ya ɲan kanda ɲimme a kamma. Aya so a yan kanda ɲimme a kamma. Ko daga na Qur'ana tafsiri lato, lato, lato ɲa do ko a ganta do ku yimme. Ana do ko ay ke. Anta do sere tana so ku ga he. A yan kandandu kamma, a ɲeme, an tumano ŋa. Aha, akhi. يقولون أإنا لمردودون في الحافرة. يقولون, i kun ŋa tini, mana ku benu ga da ullen na kari duna di. أإنا, yala o ku ya, لمردودون, o ku ni saganu ayi, في الحافرة, o ŋalintaxu hana ke ya. O ga ni ŋalintaxu hana be kamma duna di, yala o ku ni sagana ken noxon di wa. Wullen na karanon digamu ɲa ken ke duna da, Alla ga konno dangani. Parce que nta ta konni a ti to nda karo sagane wullini a xo duna do ga ɲo ya xo ŋa moxon be. Min ta ta konni. حافرة, ani kannan xa yere ŋalintaxu hana. I wa tini, رجع فلان في حافرته. An ga ri kille be kamma, an ga dangi do ken kille, i wa tini, رجع في حافرته. A fi i killen di. Mana a ga ri ɲammoxo hana be kamma sage ken ɲa di. Ay gonu ta Arabun xanne lugande, i wa tini, رجع في حافرته. I ti masalan, an ga na dangi do yere, a ga na sen kullin dingira ɲagane. An ta nuku, an ta batu ku, i wa kummen jabana. Wa do hada. Idan an ga na sage do ken killi bane, i wa tini a ta batu ŋa ra kumu benu jaba sage do kumbate. Nxa manan ni kanna ŋa Arabun xanne lugandi, ken na ɲammoxo hana be an ga ɲa kamma nan cage katta ken ŋa. Idan ullen na karano ŋa i kun ŋa tini duna di, يقولون, i wa tini, أإنا, yala o ku, لمردودون, o ku ni saganu ayi, في الحافرة, o ŋalintaxu hanan di, o ga ni ŋalintaxu hana be kamma duna di, a ga to ga na karo sagane katta ke ŋalintaxu ayi, ay ken digamen tano, o ku nta sagane katta ken ŋa. أإذا كنا عظاما نخرة. أإذا كنا, yala o ku ga na ɲa, عظاما, xottu xasuya, نخرة, ku benu ga xaso, yala o ku a sagane katta ke ŋalintaxu, ay ken digamen ta do, o nta sagane katta ke ŋalintaxu. Idan qiranu hilli. An ga na ti نخرة, xotti xasuya xente. An ga na ti ناخرة, mana na nunu ke madu taba'i. An ga na ti ناخرة, a wa ɲaana kanna xa xotti xaso ku benu ga manxaŋini. Xotte ŋa na xaso, a noxo ke ga hore hore kita, sembe be do hube ga noxo ke da ga hore hore. Hanke ŋa na ro xotte ke noxon da ŋa ŋa la manxaŋen bugandini. I wa tini ke ɲa dangani الناخرة. An ga na hutu xoni. Amma Hafsu da ɲa kanna ŋa ناخرة. Xotti xaso tanni. Amma an ga na ɲa أإذا كنا عظاما نخرة. Ko qaranu tana ga xarana moxon be. A wa ɲaana yala o ku o ga na ɲa xotti xaso ya. Ku benu ga xaso ma hanken xannen ŋa bakka i noxon di. Nan to ku a sagane kato ŋalintaxu hanan ŋa. Ken ni haranta ɲaana. قالوا تلك إذا كرة خاسرة. قالوا, i ti, تلك, ken be hakene kan ŋa, إذن, ken paxati ŋa mana, تلك الرجعة, ken cage hakene ken ŋa, كرة, ken ni sagaye, كرة ni kanna ŋa, an ga ɲi moxo hana be di nan cage. الكر معنى الرجوع بعد الفرار. An palle na ŋuru an cage watini كرة. واضح هذا. إذن i ti تلك, ken ŋali, ken cage be hakene ken ŋa, إذن ken paxati ŋa, كرة, ken ni sagaye, خاسرة, saga ke be perdinten ŋa ni. O na ti ya axi, sagan xoni perdinte, sagan kamannu ɲa perdinten ni. I kunte o ku xoni o halle na ɲa xotti xaso ya nan cage katta ŋalintaxu ya. A ken cage xoni ni sage, sage be perdinten ŋa ni de. O na ti naam, sage ke perdinten ɲa ni. Nxa perdinten nu kono danganu ku benu ga da wullen na kari. Qiyaman kota wullen na karana ŋa na duɲi qiyaman kota biraŋa yala perdin cuma kitano ŋa wa. Parce que a ken ta gagnene gade. Perdin cuda kitano ŋa. A perdi bire ke su ka humanten ŋa, a perdi yaqun ŋa, a perdi remmun ŋa, a perdi haqiren ŋa, a perdi naburen ŋa, a perdi kapalle ma ka humanten ŋa. Ho tananta dangani kita maganta yangan kata imbane ana non. Idan i ti ken ni sagay, sagay kebe a perdinten gadi. Wado hada. Allah subhanahu wa ta'ala hay himbangandini dangani. فإنما هي زجرة واحدة. Tunkanti فإنما هي, annama ken ŋa زجرة, ken ni herempente yi, واحدة, herempente kebe ga ni banen ŋa. فإذا هم بالساهرة. فإذا هم, an na xusanta gadi i kuɲi, بالساهرة, ti ŋuɲen soŋa. Mana, an na xusanta gadi i kuɲi ŋuɲen ɲaxen kamma, i ga ɲi ŋuɲen noxo ɲa di, herempenti bane ke ga na ɲa, an na xusanta gadi ŋa di ga ŋuɲen ɲaxen kamma. Idan, zajara, a wa konni kannandi, an ga na seren pata bakko hon maxa ti butten ŋa. زجر فلان فلانا، أمره أو نهاه بغضب وشدة. An ga na seren pata walla an da ɲamar to xoten ŋa, watini ken ɲa dangani zajar. A da hata bakka ke maxa ti butten ŋa. وهكذا الساهرة, Arabu ŋa tini gun xoren ɲa dangani الساهرة. Warni kebe ga ni gun xoren ŋa, hubenu ga birene gunne ke di no, i ga n kondo i wuya ɲaxon pina ɲana ken gunne a kamma no ŋa. Idan qiyaman kota ga ga di ken kondi ga men tano ŋa. Arjanna lemmu kun pajunta ken koy warni tampen tano ŋa. Ken ko tampen ne renye لا ينامون. Jahannaba lemmun xa ga lingi dangani men ta kitta. A lingi kun kun dangani mene. Parce que an ga na ken ke tampen ɲuga hay bakanga, amma i nta kitta qiyaman kota tam, ken ko gantano ŋa, ken biren ŋa u ya ɲaxo ɲana no hakatin cuko mante, arjanna dun ko ŋa arjanna di xeerin dar no ko hukunga. Jahannaba lemmun xa lingi kun dangani xa bone na bugi di i nta kitta, ken biren ŋa i da qiyaman kota biran xiri, nanti u ya ɲaxo mbira. Wadi ken kantano ŋa. Idan بالساهرة tafsir gabe ano ŋa, walakin awo banganten ni kan kebe ga koni, فإذا هم, an na xusanta gadi i kuɲi, بالساهرة, ti ŋuɲen ɲaxen ŋa, i halle na ɲi ŋuɲen noxondi. Idan o ga munda nan tenu kube kamma axi honne, والنازعات, nan daga wara فالمدبرات أمرا, kuni sehe bane ɲa. يوم ترجف الراجفة, nan daga wara أبصارها خاشعة, ku xa ga ni sehe bane ɲa. Amma na wutu يقولون, nan daga wara فإذا هم بالساهرة, ke xa ga ni sehe bane ɲa. Mana Allah subhanahu wa ta'ala ga ri kafirun digamu ɲugonu, i ga digamu benu konni duna da Allah ga ra kun ɲugonu a konni. I duna dun digamun ni kan na ŋa, yala o kwa sagene ka tongalin ta ŋa kallen pallewa. O halle na ɲa koti xasuya, aw ga na sage ken cage gonin saga kebe perdinte ŋa ni. Allah subhanahu wa ta'ala ti heren penti bane. An ta hari hata jiri heren pentu hillaw. وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر. Ko ya ga me yan keten da ŋuɲen tanni ken me ɲeni. Allah ga na ti qiyaman kota da ɲa tanna wa ɲana no ŋa tanni. An ta hata jini na sine ɲa konni. Sine duna do ra wa sine ɲana hon sine ne bane. O ra sine ɲana o ga konni télévision do honu ŋa an ta ɲana. Amma Allah subhanahu wa ta'ala, زجرة واحدة, heren penti bane ga na ɲa ta, فإذا هم بالساهرة, an na xusanta gadi kuncu ko humanten ɲi, ti ŋuɲen ɲaxen ŋa, i halle ga ɲi ŋuɲen noxondi de, be sa du ɲini ŋuɲen kamma. Ko be su ga ɲa noxondi moxon be, be sa du ɲini ŋuɲen kamma. Wado hada. Haxati ke kiɲe buru awa. A kiɲe buru. O ra nta Musa qissa ke xarana. Kayni jawŋen ŋa. Awa, i ton cigere. وصلى الله تعالى وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.